Halo, kembali lagi di channel YouTube Sinar Toko 3 Mesin Jahit. Dan pada kali ini kita akan membahas tutorial pasang benang dan cara kerja tipikal walking foot mesin jahit GC 0303 CX, dimana mesin jahit ini berfungsi untuk kebutuhan produksi tebal seperti jahit tenda, jahit terpal, jahit karpet lantai, jok atau sofa mobil. Maksudnya jok mobil atau sofa. Ya, langsung aja ya. Pertama kita pasang benang bawahnya. Terus di sini tension, langsung sini di dari bawah digulung. Cukup banyak, terus ini tekan. Terus di sticknya. Masih baru agak keras pemirsa. Oke, kemudian kita taruh spoolnya skoci. Ini capnya. Oke. Di sini terus masukin. Ini posisinya di atas. Ini di atas. Dari bawah ya. Kita masukin ke bawah sini sih. Ya, kelihatan di situ ya rotarinya. Rotari itu tempat skoci atau rumah skoci, bisa dibilang sarangan atau rotari. Terus pasang benang atas. Benang atas ini dari sini. Benang itu terus kesin ke jantan. Langsung ini masuk ke bagian ini. Ini langsung selat-selat yang ini. Ini ada pernya, iketin ke pernya. Dan sini kan. Ini masuk ke bawah sini.
ke atas. Ke sini langsung masuk ke sini. Langsung ke sini. Sini ke bawah. Ke sini langsung masuk ke ini, lubang ini yang lubang rumah jarum. ke sini langsung masuk ke jarumnya ya. Jadi ini kondisinya terpasang corong ya, bisa dilihat teman-teman. Mesin ini, corong ini sih opsional. Kebetulan kita lagi tes dengan corong. Nanti kita bisa lihat hasilnya ya. Dipancing. Pancing polinya sampai benang bawah naik ke atas. Jadi ini corongnya nih. Corong itu berfungsi untuk ngelis samping bahan. Udah pasang disnya. Ukurannya sekitar ini 2,5 mili. Masukin sini. Pot ya. Ini masukin. Pakai pinset. Ini kita masuk sini ya. Terus. Ini rongganya di sini. Buat ini turunin sepatunya. Ya, kita paskan dulu corongnya. Jadi mesin ini bisa menggunakan corong untuk ngelis samping atau tepi bahan yang akan Anda produksi supaya lebih rapi, lebih indah ya. Namun bisa juga tanpa corong, jahit biasa. Seperti jahit tenda, jahit terpal yang tidak memerlukan corong. Oke, sekarang kita langsung aja produksi. Kita tes. Ini bahannya bahan busa ya. Ya. Jadi nggak mesti kulit, nggak mesti bahan-bahan apa ya, maksudnya tebel-tebel seperti jok gitu, seperti sofa, tapi bahan busa. Untuk karpet lantai pun bisa ya. Menggunakan jarum ukuran kecil saja. Dari bahan yang polos seperti ini kita sulap supaya lebih cantik
Dan jarak jahitannya pun sangat panjang ya, langkah jahitannya. Sehingga lebih kuat dan kencang jahitannya. Jahitannya rapi, detail, presisi, dan pastinya lurus ya. Dan untuk mengatur jarak jahitan pun bisa kita lakukan di sini. Ini untuk jarak jahitan itu titik per titik, tusukan per tusukan dia lompatnya tusukan per tusukan. Di sini ini tombol untuk atur jarak jahitan, sticknya, dan ini untuk maju mundur kunci jahitan di akhir biasanya. Mungkin kita coba jarak jahitannya yang lebih rapat. Kita putar misalnya di 6 ya, kita lihat perbedaannya ya. Nah, ini hasil jahitan di jarak jahitan yang lebih pendek. Ini kelihatan bedanya ya. Jarak antara ini lebih panjang. Ini kurang lebih sampai 5 mm. Dan yang ini sedikit lebih pendek, sekitar 3 mili 4 mili ya. Ya, untuk hasil jahitan si rapi dan bagus. Dinamakan mesin walking foot karena sepatunya ini walking ya, berjalan, supaya dia dapat menarik bahan yang tebal khususnya, supaya lebih enteng tarikannya dan putarannya lebih enteng. Oke, berikut tutorial dari kami Sinar Tawa 3 mesin jahit tipikal walking foot GSC 0303 CX. Semoga bermanfaat. Jangan lupa share, like, and subscribe ya. Terima kasih.